Ricky Boy. Ricky Boy, mo ki bai? Seja muito bem-vindo à Rádio TV Cidade. Muito obrigado. Já agora também um grande abraço a tudo ouvintes de rádio. Muito bom. Nha primeira pergunta, como que poderia ser, pamodi ki bu nome artístico torna ser Ricky Boy? Hoje, em primeiro lugar, é tem a ver com questão de identificação. Pamodi assim, me desse que muda nome, na verdade, 90% de alguém te chama sempre Ricky Boy. Um promotor de evento, público em geral. A mim própria, minha identificação é com o nome Ricky Boy. Aquele projeto Ricky Man, mas sempre responde na rádio, na tua entrevista, tinha a ver com mudança de estilo. Foi uma altura que foi, não, gosto sempre foi só música mexer. E como o Ricky Boy sempre ficou notado, txeu Kizomba, Cabo Azul, Cabo Love, N atxa ma era uma boa estratégia de mudar nome e ir para um caminho de música mais dançante. Entretanto, o que acontece? Demanda de público também, não, volta a fazer aquelas músicas mais românticas, volta aquele, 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 aquele. E me chega à conclusão, mas Ricky Boy tem uma vantagem em relação a Ricky Man. Ricky Boy está a fazer tudo. Exato. Enquanto que Ricky Man está a fazer a sua música mexer, Ricky Boy tem liberdade para fazer tudo. E a mão foi, acima de tudo, uma questão de identificação. É, tudo alguém está chamando de Ricky Boy na tudo com quem vai. Mesmo o cartaz podia ser Ricky Man, promotor próprio está a tratar-me durante todo aquele processo de trabalho. Ricky Boy, Ricky Boy, Ricky Boy. Não foi, foi uma coisa, já sabem de. Esse é, que tem que nunca que não volta, deixa eu ver, aquela. Ok. Em termos artísticos e musicais, qual que é a principal diferença entre Ricky Man e Ricky Boy? Hoje, em primeiro lugar, não tem que ter mesmo alguém. Mesmo. É mesmo alguém, só que Ricky Man tinha uma limitação. E se alguém acompanha que os últimos 3, 4 anos, hoje, a limitação era o que era só música mexer. Fora no Tastica, quem fazia com o Cadi, que é a música mais parar, mas a forma de canto é diferente. E Ricky Boy, no fundo, é mais abrangente. Tanto que tu é que os últimos singles que lança já foi mais Kizomba, tá ali que queria também alerta pessoal, pessoal, que sou Kizomba, Cabo Love, que está lança. Ali para fora ali, e socorro da ficha, não? Também essa também. Ninguém sabe, tem que tipo de mesmo, lá. Ricky, essa mudança de nome ali significa também a volta de bus origens? Sem dúvida, sem dúvida. Sem dúvida. E então, chama, por exemplo, dentro desse tema que já lança, acho que se for assim é um bocado que ele é um exemplo disso. Que é dentro do registro que se não vai hoje não tem se não volta na passado, não tem temas mo eternamente, mo já decide, que eram músicas dentro de que registro lá. Período pós-pandemia foi o período mais complicado na carreira, Ricky? Sem dúvida, sem dúvida. A mim, e se inflou que 2019 foi de que as melhores anos da minha carreira a nível de shows. Eu fazer tudo o festival de Cabo Verde praticamente. A partir de 2020 e mal foi pós-pandemia, tem sido um bocadinho complicado. É mais assim, você tenta achar aquele spot, você entende? Para o mercado muda, surgem novos, é que são novos artistas, surge uma nova forma de consumo e entretenimento na Cabo Verde, em que bem surge show de aquele pessoa ali, que os youtubers, que na, antes da pandemia que tinha. Você, yeah, coisas mudam, mudam, mudam um bocado, mas gosto de cabe a mim e a minha estrutura, me torna aquele spot, você? E que ele é com o trabalho, acima de tudo. E música para retorno de Ricky Boy foi boa maneira. Para onde que escolhe aquela música lá? Hoje, as coisas que a música era para mim, é a música que gosta de show. Se calhar que as músicas que iam fazer quem gosta mais show, é até tocando num lugar especial, você entende? E depois eu tive a oportunidade de fazer vídeo na minha cidade, cidade que mais eu gosta, que é a cidade onde quem vive e quem fazia curso, que foi no Rio de Janeiro. É a única pergunta também. Yeah. E, ou seja, foi tudo uma ligação lá. Que canto meio de férias com a minha mulher, não foi lá, tem que aproveitar, tem que fazer vídeo daquela música ali. E foi um sério muito fixe para mim próprio. E era a única pergunta que iam fazer, bobo. Para que Já respondeu. Para que escolheu o Rio de Janeiro para fazer gravação desse clipe? Bro, a mim já foi claro, a minha dor na Cabo Verde, sem dúvida, mas minha segundo destino de eleição é Rio de Janeiro. Aliás, tem tatuado no corpo, para mim foi que esses 4 anos, que esse melhor 4 anos da minha vida, até não ter minha filha, cá? Para mim, depois de ter minha filha já é um outro patamar, mas sem dúvida nenhuma é aquele lugar onde que, ó, quem está chega lá, não tem uma identificação tão grande com o Rio de Janeiro, tão próprio, teu. E é que só mim, todos meus colegas, e se algum dessa estou a entrevista agora ali, todos meus colegas que vai estudar comigo na altura que me eles têm uma identificação grande com o Rio de Janeiro. E como é que foi o processo de gravação desse clipe, sim, de videoclipe? Porque a gente não tipo de diferença? Sendo Não. diferente? Não, kel-la ki é un vantajen di Brazil en jeral, é pamodi ki anos, anos nu ta absorve txeu kultura di brazileru desdi mininu, é nuvelas, é múzika. Então anos óki nu ta txiga na Brazil nu ka ta pasa pa un prusésu di adaptason, dja nu, dja nu sabe kual é. Inda pur sima mi komu dja N vive la, i foi fásil, pur izénplu, pa N atxa un realizador, N piskiza na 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 Instagram, ma ta piskiza ti ki N atxa un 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 videomaker ki N gosta di se trabadju, N entra en kontaktu ku el, El responde logu na dia, nu kumesa ta fala, nu kumesa ta stipula, nu sta filma li, li, li. Foi rápidu, prátiku, top. Muito bom, muito bom. Rick, es últimos dias li bu lansa un single Golo, inclusive é un di kes singles ki sta na top di rádio Cidade. Fala-nu un bokadinhu acerca di es stória des múzika li. Golo el é un afro swing ki N faze-l ku Mister Marley di Supa Squad ki sta ben sta na na Gamboa. N ta aproveita pa fla pesoal pa es ba txeka-s na Gamboa pamodi é un show Top propi. Ami ku Marley nu ten stadu ao longu dos anus ta fazi txeu trabadju djuntu, txeu propi. Enton Golu el foi mas un di kes trabadju dentu di kel di kel workflow di mi ku el. El ki el ki el ki fazi produson, dipos nu sta xintadu, e ben ku ideia di refrão e di la nu Nu faze-l. Ka ka tive un, ka N ka sabe, N ka sabe inventou un stória à volta, nau. Fui mesmu na óra, el ben ku kel refrão, kel influénsia di afro, e N fala, ok, siga. E e tanbe foi tanbe nos últimos dia bu lansa tanbe Si Ka For Asi, nu sta falando na off, li nsin bu tene alguns projetos li nsin pendentes. Yeah, ami, ami nha ideia é ti final di kel veron li, ou seja, ou seja, ti final di anu N kre lansa no mínimo 8 múzika. 3 dja bai, sa falta 5. Ma si ka for asin, el ta faze parti, el é más un di kes múzikas dentru di kel konjuntura la. Ma nha ideia ti final di veron pelu ménus lansa más 6. I si ka for asin, foi un aposta pesoal di meu, pamodi un múzika ki mi N skrebe pratikamenti tudu mi so. N tive dipôs ajuda di Walter ku El Beats na refrão, so na refrão ki es da un help. I el é un múzika ki N ta identifika, el é mi. Si ka for asin, é un múzika ki ki N ta fla klaramenti, é mi ki sta la. Nton, é spesial pa mi pamodi kel-la. Kel meta ki bu stimula li nsin 8 múzikas, é mesmu faixa, é mesmu stilus di múzika di Ricky? É variadu, é variadu. Já já nu ta ben ten kes múzika di di tira o pé do chão. Kes múzika di N ten un parseria ku Ari Beats ki sa ta ben sai, ki nen ka sta na kel kontajen di kes 8, pamodi é un tema di Ari Beats. N ten un son ku Supa Squad tanbe, N ten otu son ku Mito, ki é múzikas más mexedu. Entretantu, kes dias li dja N faze más un ki N kre aproveita pa faze video na kel nha stadia li na Kabu Verdi, ki é un más Zouk Love, Kizomba. E kel-la é dentu kel rejistu la di ki boy sa ben ser kel ki senpri foi. Pamodi si ben para pa bu pensa di ki boy é algen ki grava eternamenti, algen ki grava festa bedju, algen ki grava dja N disidi, algen ki grava fofokeru. Bu sta intende? Dipôs, kantu ben kel prusésu di Ricky Man, ki dja foi diferenti, la dja nu ben ku Kubiku, Dona do Baile, enfin, munti múzika ki éra más múzikas, múzikas más mexedu. Falando em isso, Ricky, kuzê ki traze-u pa Kabu Verdi? Asima di tudu, promove. Asima di tudu, ben, ben fala sobri kes múzikas li, ben ten kel mumentu li ku nhos, pamó N ta, mi própi N sta xintiba en dívida pamó nha karera interu foi fetu sin. Ami N ta lansaba Nhas cenas N ta binha pa Cabo Verde ben binha promove e ultimos anos lá está pós pandemia praticamente N ka fazel quase sempre nos entrevista foi online e N xinti ma meste meste ben pa terra também ben xinta ben fala um bocado sobre sobre trabadju pa pa pessoas pode pode sta mais a par di kel ki N sta ta faze. E kuzê ki nu pode spera di Ricky Boy di li pa frenti? Acima di tudo muita música. Acima di tudo kel-la foi un meta ki N poi. Ao longo dos últimos anos N ten stadu ta gravaba dos, três múzika no máximo pa anu e a partir di di gósi é muita múzika. Acima di tudo é kel-la. E modi ki bu sta ta odja atualidadi di múzika kabuverdianu, Ricky? Odja, N sta ta atxa ma sta sta txeu múzika di sta txeu artista di kualidadi ta ta ben, txeu artista novu di kualidadi, sta txeu múzika di kualidadi, merkadu muda un bokadu. E acima di tudo é kel-la. Anos é txeu fértil a nível a nível muzikal, txeu propi. É mutu raru bu atxa un país ku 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 un populason mo kel di nos i ki ten tantu talentu mo nu ten na tudu ária, na tudu stilu. Tantu seksu femininu komu seksu maskulinu. Bu ta ben faze un top 10, bu ta odja ma final bu podia ter fetu un top 20. Bu sta intende? Pamodi é txeu, é txeu algen propi, é txeu algen ku txeu kualidadi propi. E modi ki Brother Music sta, Ricky? Brother Music sta di saúdi. Nu sta, nu sta ta torna ganha kel ritmu di produzi txeu. So mi dja N sta na 3 múzika kel anu li, Djodje dja sta na. 2, mas Jorge já tem uns 5 música pa sai també. Kadi gosta tive fidju, então essa mais abrandado. Mário também está nesse processo de coisa, de produção. E aquela Brother Music de saúde, graças a Deus. Bom, falando em Brother Music, tem um ponto ali assim que tocou nesse assunto ali assim. Qual é a tua opinião acerca desse novo clipe ali de Jorge? Qual que é a minha opinião? Bro, é arte, man. É arte. A mim conta fazer uma pergunta. Não está a próprio. Mas Jorge fazia vídeo sem mostra que sem que ter dado, sem que ter participado de certa forma na concepção do vídeo. Aquilo que existe, man. Aquele vídeo lá que chica que saí assim, ah, sei. Não, aquilo que existe. E isso não me para analisar direito, nós usamos naquele espelho na coisa que está acontecendo no primeiro mundo. Exato. Você percebe? E tem que dar aquele passo em frente. Se bubar hoje, literalmente que acontece nada naquele vídeo. Isso foi mais uma coisa. Quem que produz aquele vídeo é a minha mulher, que é uma das melhores amigas de Cadi. Que é a madrinha de seus filhos. Ele que está arriba desse, não, abraça, foi, não tem nada, é arte só aquela. Então, a estratégia de Cadi foi apenas marketing de remove página na Instagram? Não, que eu esqueci, mas Cadi tive filho, que dias ali. E tem alguém que, a mim, certa forma, a mim nunca fala com Cadi sobre aquele assunto ali, sobre para que remove. Mas repara, mas tem alguém que é maldoso no comentário. Exatamente. Por exemplo, para mais que ele estava a par, mas tem pessoas que é maldoso. Então, se calhar, irmão, se for, nunca fala com ele sobre o assunto, pão, que remove, que remove, pô, mas ele tive filho tem 12 dias. Se calhar, ele fala, sem coisa, sem cair fora de internet, mas tem pessoas que, desculpa o termo, que é ignorante, tem pessoas que também com abordagens, que tocam assuntos de maneira que é direito, pessoa. E basicamente, possivelmente fica lá que acontece. Mas agora, não custa nada, bom, já um vídeo, mas vai, cadê que o Jorge está top, está campeão dentro de casa, você entende? Então, esse tema ali você tem bastante feedback. Sim, mas para nós não somos sociedade pequenote, você entende? Não somos sociedade pequenote e até então, se calhar que foi feito um vídeo com aquele tipo de intimidade lá, tá ali que, mas muita foi dois artistas que interpretam um vídeo, mal botou vídeo de Chris Brown com Rihanna da vida, a pessoa faz e é um passo à frente, a pessoa, mas é que não. Boa, boa. Bom, Ricky, mensagem final em que eu gostaria de deixar, o nosso tempo é limitado para passa aqui. A minha mensagem final é aquele abraço, aquele muito obrigado por aquele carinho de sempre. Rádio Cidade, parabéns para todo o trabalho ao longo de casano ali. Graças a Deus não tenho tido a oportunidade de fazer parte daquele caminhar ali também. Ninguém se lembra, quando vez que subi escada, mas escada só vai se cumprir o negócio. Mas aquele, um grande abraço a todo ouvinte, muito, muito obrigado por aquele carinho de sempre. Obrigado a nós pela companhia. Não te termina com o golo? Termino o que eu quiser, depois ser de meio campo, de fora da área. Basta que gol de Benfica não se fixe. Oh, não, e para você acompanhar através da nossa página na internet, obrigado pela preferência. Também ali na Rádio TV Cidade, um forte abraço. Assim foi a nossa conversa com Ricky Boy sobre sua trajetória musical e não só. Eu termino com esse tema ali em Golo, um dos sucessos do momento.